D'Emissioun Faszinatioun Motorsport gëtt ënnerstëtzt vun der Entreprise Zenners SARL vu Kruuchten. Zanter 2010 maache mir all Aart vun Terrassementer an Demolitiounen, sief et fir Privatleit, Entreprisen oder Promoteuren. Kontaktéiert eis ënnert der Nummer 6 91 264 995 oder per E-Mail op zennersmarc@pt.lu. An der nächster hallwer Stonn a Faszinatioun Motorsport gesitt der déi lescht 3 Rallyen aus dem Joer 2021. Dëst sinn zwee Leef vum belsche Rallye-Championnat an och de Rallye des Crêtes an der Géigend vu Malmedy. Mir starte mam Rallye du Condroz. Zweetleschte Laf vun der belscher Rallye-Meeschterschaft an et ass nach keng Virentscheedung gefall, wien 2021 belsche Rallye-Meeschter gëtt. Bëssi manner Autoen wéi soss waren hei um Start zu Huy, och bedingt duerch déi ganz héich Startgelder. An och ganz wéineg auslännesch Pilote waren dëst Joer hei um Start, mat der Nummer eent den Adrien Fernemont um Skoda, zweeten no 4 Speciallen. De Leader vum Rallye no 4 Speciallen ass de Fransous Stéphane Lefebvre mam Citroën C3. An Drëtte fir de Moment de Grégoire Münster mam Hyundai. Dann och ganz schnell Véierten de Gisela de Mevius mam Skoda. Déi 4 éischt sinn nëmmen 13 Sekonne vunenee getrennt. Am Bild de Vincent Verschueren, ee vun den eenzege Piloten, déi nach mat engem VW Polo fueren. Hien ass no 4 Speciallen de Sechsten. No senger Sortie mam Citroën um Miss Belgien Rallye ass Chris Prinsen erëm mat engem Skoda Fabia um Start. An dien éischte 4 Specialle leeft net esou gutt, hien ass nëmmen zéngten am General. An hei de siwentplazéierten, de Cédric Cherain mam Skoda. Obwuel de Rallye net zur Lëtzebuerger Meeschterschaft gezielt huet, ware puer eenheemesch Teamer um Start. De Steve Fernandes mat sengem belsche Co-Pilot Oliver Beck, si sinn déi 13. No 4 WPen. E weidere Lëtzebuerger um Depart war de Mike Souvenier mam Clio R3, 41. No 4 WPen. Schonn an der Ufanksphas huet missten opginn, de Marc Ernster mam Ford Escort. De Jacques Gregorius, wéi gewinnt féx ënnerwee mam Ford Fiesta R 247 no den éischte 4 WPen. A sait laangem erëm enk um Depart, den Yves Kremer. Hei an der Belsch ass hie gestart mat sengem Suzuki Swift. Dëst Joer haten se ganz vill schéi Plazen aus dem Rallye erausgeholl. Mir kannen iech awer berouegen, een oder den aneren Highlight hu mer fonnt. Mee do hu sech natierlech de gréissten Deel vun den Zuschauer ugesammelt. Ob dat sënnvoll ass, ass ze bezweifelen. Klassement nom éischten Dag, Éischten Stéphane Lefebvre, Citroën C3 Rallye 2, Zweeten Adrien Fernemont, Skoda Fabia, säi Réckstand 8,4 Sekonnen a mat 8,5 Sekonnen ass de Lëtzebuerger Lizenzéierte Grégoire Münster den Drëtten am General. A mat 16,1 Sekonn op de Leader ass de Véierten am General de Ghislain de Mevius mam Fabia. Gutt Performance och vum Vincent Verschueren, Fënneften am General mam Polo GTI R5, säi Réckstand op de Leader 36,8 Sekonnen. An de Cédric Chelin ass de Sechste fir de Moment mam Skoda Fabia. Sonndes de siwenten November war dann den zweeten an den leschten Dag Course vum Rallye du Condroz 2021. An hei den Abandon an der zweetleschter Special vum Rallye vum Equipage Souvenir Arends mam Renault Clio. De Steve Fernandes bréngt säi Skoda ouni Téitsch an de Parc Fermé. Hie gëtt den Dräizéngten am General mam belsche Co-Pilot Oliver Beck. Den Equipage Jacques Gregorius, Claude Bierchem koum mam Fiesta op déi 55. Plaz. Ze bemierken awer dass d'Team um Sonnde Moie vill Zäit verluer huet, soss wier de Jacques nach eng jett Plazen no vir komm. An déi 73. ginn den Yves Kremer an d'Loreen Duarte mam Suzuki Swift. An der zweetleschter Special kënnt de Cédric Gerin mam Skoda vun der Strooss of. Hien iwwerschléit sech. De Rallye war natierlech eriwwer. Zweeradgedriwwe Wäertung, 18. Am General de Gino Bux mam Peugeot 208 an 20. De Lëtzebuerger Lizenzéierten Charles Münster mat engem Opel Corsa Rallye 4. De Groupe GT gewënnt souverän de Romain Dellé mam Porsche. Hie gëtt de 16. am General. Gewonnen huet nees enker no 2019 De Stéphane Lefebvre mam Citroën C3 Rallye 2. Op der zweeter Plaz fanne mer den Adrien Fernémont, éischte Belsch. A ganz wichteg Punkten huet hie gesammelt fir d'belsch Rallye-Championnat, wat um Spa-Rallye ufanks Dezember entscheet wäert ginn. Op de Podium packt och nach de Gisela de Mevius mam Skoda. Drëtten am General. Fir den Top 5 dann ofzeschléissen, hu mer nach déi véiert Plaz vum Grégoire Munster mam Hyundai a fënnefte gëtt de Vincent Verschueren mam VW Polo. An ier mer un de Spa-Rallye kommen, nach puer Biller vum Rallye des Crêtes. Op déi drëtte Plaz kënnt de Romain Dellet mam Porsche, Zweete gëtt de Jean-Philippe Radoux mam Mitsubishi Lancer Evo 10 a gewonnen huet de Maxime Potty mat engem Ford Fiesta. Mir kommen un de Spa-Rallye, d'Finall vun der belscher Rallye-Meeschterschaft 2021. 3 Pilote kannen nach Champion ginn, den Adrien Fernémont hei am Bild, de Grégoire Münster an och nach de Gisela de Mevius. Et ass einfach fir d'Rechnung ze man, deen am wäitsten no vir ass, gëtt Champion. Beschte Start an de Rallye hat de Grégoire Münster, hien ass no 5 Speciallen den zweeten am General. Un der Spëtzt no dien éischte 5 WPen ass de Fransous Yohan Rossel mam Citroën C3. Hien huet eng Avance vu 4,6 Sekonnen op de Grégoire Münster. An de Gewënner vum Rallye du Condroz war och hei um Depart, de Stéphane Lefebvre mam Citroën C3, Drëtten no 5 WPen. An op der sechster Plaz fir de Moment de Cédric De Cecco mam Citroën C3. Am Bild de Cédric Gerard. Alt erëm ass et net all ze wäit gaang. An der fënnefter WP kënnt hie vun der Strooss of an de Rallye war nees eng Kéier gelaf. Um Enn vum éischten Dag ass de Yohan Rossel nach wie vor un der Spëtzt vun der Course. Zweeten am Moment ass den Adrien Fernemont, säi Retard 4,8 Sekonnen. Drëtten de Gisela de Mevius, säi Réckstand 16,3 Sekonnen. A gudde Véierten ass den Cédric De Cecco. Net esou gutt fir d'Meeschterschaft gesäit et am Moment fir de Grégoire Münster aus, Fënneften mam Hyundai. Mee et bleift jo nach e ganzen Dag Course, wat nach enker 8 Specialen ausmécht. Wéi um Rallye du Condroz war och erëm hei um Start de Mike Souvené mam Renault Clio. Bremsen déi net richteg fonctionnéiert hunn a puer Téitschen hunn hee gezwongen opzeginn. An och den Yves Kremer mam Suzuki Swift huet et net ganz wäit gepackt. An der drëtter WP hu mir hien net méi gesinn. Um zweeten Dag Course hunn enker 8 Speciallen op d'Pilote gewaart. Insgesamt hat de Rallye 18 WP'en, wat 195,14 Kilometer géint de Chrono ausgemaach huet. Op déi 32. Plaz kënnt de Pierre Germain, hei am Bild mam DAF 66 Marathon. Hie gétt och belsche Champion bei de Voitures historiques. Dës Wäertung gewënnt awer hei zu Spa De Geoffrey Léon mam BMW M3, Véierzéngten gëtt heen. No der Sortie de route vum Romain Delay mam Porsche gëtt den Armand Fumal mam Alpine den Zéngten am General a gewënnt d'Wäertung Vum Grupp RGT. D'Zweeradgedriwwe Klassement konnt souverän fir sech entscheeden, de Gino Bux, néngten am General mam Peugeot 208 Rallye 4. De Gewënner vum Spa-Rallye 2021 heescht Johan Rossel. Op der zweeter Plaz fanne mer den neie belsche Rallye-Meeschter Adrien Fernemont. Säi Retard op de Gewënner 22 Sekonnen. Drëtte gëtt de Grégoire Münster. Säi Réckstand op den Adrien sinn 8,2 Sekonnen an op de Gewënner feelen him 30,2 Sekonnen. Da gudde Véierten de Gisela de Mevius mam Skoda Fabia Rallye 2 a Fënnefte gëtt de Cédric De Cecco mam Citroën C3. D'Emissioun Faszinatioun Motorsport gëtt ënnerstëtzt vun der Entreprise Zenners SARL vu Kruuchten. Zanter 2010 maache mir all Aart vun Terrassementer an Demolitiounen, sief et fir Privatleit, Entreprisen oder Promoteuren. Kontaktéiert eis ënnert der Nummer 6 91 264 995 oder per E-Mail op zennersmarc at pt.lu.